GMN Goes to Campus, do the best and get the best. Hamutuk ho ha'u Lusitania Chris, ne'ebé mak sei lori imi ba vizita instituisoens akadémiku sira iha Dili laran no mós Timor laran. Iha epizódiu datoluk ida-ne'e, ha'u sei lori imi hotu atu ba vizita instituisaun ida iha Dili laran ne'ebé mak famozu i iha estudante ne'ebé mak barak tebetebes iha instituisaun ne'ebá. Imi kuriozu hakarak hatene instituisaun saida maka ne'e? Let's go, ita bá haree hamutuk. Welcome to Dili Institute of Technology. So guys, ha'u agora iha ona DIT no tuirmai ha'u sei lori imi hotu atu bá koñese kona-ba istória no ezisténsia DIT ne'e rasik. Maun, di'ak ka lae? Di'ak. Ha'u bele husu informasaun ka? Sin, bele. Proretór sira-nia fatin iha ne'ebé karik? Iha leten, bele tuir ha'u. Entaun di'ak, maun bele lori hela? Sin, bele. Obrigada. Sin. Hai guys, iha epizódiu ida-ne'e, ha'u sei lori ita atu bá hatene kona-ba Dili Institute of Technology. Ba dahuluk, ita sei bá hatene kona-ba istória ezisténsia DIT nian. Sé-sé mak envolve direta no indireta iha prosesu harii. Tanbasá mak iha hanoin hodi tau naran DIT, no atu hatene kle'an kona-ba ida-ne'e, ita sei bá hamutuk ho Proretór Asuntus Akadémikus, Doutora Aderita dos Santos. DIT harii iha loron 10 fulan Maiu, tinan 2002. Tempu ne'ebá, fundadores na'in-sia ne'ebé mak iha inisiativa atu harii DIT. Iha ne'e fundadores na'in-sia ne'ebé mak harii DIT, ho naran primeiru, Señora Christy Swart Gusmão, segundu, Doutór Estanislao Saldanha, terseiru, Doutór Agostinho Gonçalves, kuatru, Doutór Hipólito Aparício, agora matebian, sinku, Enjeñeiru António Ximenes, seis, Doutór Anselmo Conceição, depois Doutór Paulo Aziz, depois Doutór J. Barreto, no ikus maka Doutór João Câncio Freitas. No parte balu ne'ebé mak envolve indireta iha prosesu ida-ne'e maka sira husi ita-nia stakeholder, parseiru sira nasionál no internasionál, no mós estudante sira ne'ebé maka interese, governu mós fó lisensa ba ami, ba DIT atu harii ida-ne'e momentu iha ne'ebá. No fundadores na'in-sia ne'e sira servisu maka'as to'o tinan 2, tinan 3, ita mós bele, até agora ita bele la'o DIT ho di'ak. Tanbasá sira hili naran Dili Institute of Technology? Katak Dili, ita haree rasik katak Dili ne'e hanesan kapitál husi Timor-Leste. Entaun Dili ne'e parte estranjeiru, timoroan, sira-nia hanoin kona-ba Dili ne'e fasil atu hanoin. Depois momentu ne'ebá, iha tinan 2002, ita sei iha universidade públiku, UNTL, no DIT iha ne'ebá harii hanesan instituisaun privadu ida ne'ebé mak oferese, nia vizaun katak presiza teknolojia ida atu ita bele dezenvolve ita-nia rai iha futuru. Entaun fundadores sira buka naran teknolojia ida-ne'e para bele refleta saida mak ita atu oferese iha parte edukasaun. Entaun fundadores sira dehan ida-ne'e naran di'ak tebes, Dili Institute of Technology, ita bele tau ona iha institusi ida-ne'e para ema husi liur, timoroan sira iha hanoin katak iha instituisaun ida ne'ebé mak oferese edukasaun teknolojia duni. Proretór mós hatutan vizaun misaun husi DIT nian. Di'ak, DIT iha vizaun katak to'o iha tinan 2050, Dili Institute of Technology hakarak sai sentru exelénsia rejionál, hodi oferese oportunidade atu aprende iha área akadémiku, kulturál no profisionál. Entaun, husi vizaun ne'ebé iha, DIT komprometidu hodi hala'o ninia misaun liuhusi fornese edukasaun no formasaun ne'ebé kualidade, tuir padraun internasionál, iha nivel lisensiatura, no mós iha pós-graduasaun. Foin vizaun no misaun, doutora mós sei fahe ba ita kona-ba dezafiu saida de'it mak durante ne'e sira hasoru iha DIT. Hahú husi ita harii DIT, dezafius barak sempre ita hasoru. Dezafiu boot mak ita enfrenta maka krize 2006 ne'e. Krize 2006, ita hatene katak hotu-hotu paradu. Governu, privadu, área hotu-hotu paradu. Entaun, DIT mós momentu ne'ebá paradu, staff sira mós la iha hotu, ita mamuk, maibé ho konsiente ida katak presiza atu harii fila fali. Presiza atu ita motiva ba malu staff sira, ita enkoraja sira mai fila fali para ita bele kontinua ita-nia servisu akadémiku iha DIT. Entaun, dezafiu seluk mak krize COVID ne'e. Krize COVID ita hasoru ida-ne'e boot tebes, ne'e impaktu tebes ba ami sira, universidade ou instituisaun privadu sira, maibé ita bele pasa dezafiu ida-ne'e tanba tulun malu husi ita-nia parseiru, no mós governu tau matan ba ita hotu. Entaun, dezafiu ida-ne'e maka ami sente boot tebes, maibé dezafiu seluk ita hatene katak uma laran ne'e iha ninia dezafiu, maibé ita bele ultrapasa hotu ho di'ak, tanba servisu ekipa ne'ebé di'ak tebes entre dosente, lideransa, husi fundadores, board, lideransa, no mós staff sira hotu, ita servisu ekipa ne'ebé metin ho di'ak, fiar malu, tulun malu, entaun ida-ne'e ami bele ultrapasa até agora. Além dezafiu sira, hanesan instituisaun nunka sees husi mudansa no progresu lubuk ida. Entaun, tuirmai ita sei bá akompaña hamutuk kona-ba mudansa no progresu sira iha DIT. Entaun, ha'u bele ko'alia iha ne'e katak agora daudaun, DIT oferese programa estudu hamutuk 10, iha nivel lisensiatura, iha eskola superiór haat. Entaun, ida-ne'e progresu uluk tanba uluk ita iha de'it programátiku lima, ne'e, depois agora aumenta tan. Ida-ne'e. Entaun, ha'u bele ko'alia temi iha ne'e katak eskola superiór primeiru, maka Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsia, ho nia departamentu tolu, hanesan Enjeñaria Sivíl, Enjeñaria Mekánika, no Siénsia Komputadór. Depois segundu, Eskola Superiór Jestaun no Negósiu, ho departamentu tolu, hanesan Jestaun Finansas, Kontabilidade no Jestaun Jerál. Terseiru, Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade, ho departamentu rua, maka Jestaun Otelaria no Jestaun Turizmu no Viajen. No ikusliu maka Eskola Superiór Estudus Petrolíferus, ho departamentu rua mak hanesan Enjeñaria Petrolífera no Jestaun Petrolífera. Entaun, husi eskola superiór haat ne'e, estudante ativu agora 7800. Barak, sin, tebes. Agora daudaun. Entaun ida-ne'e iha progresu boot ida, tanba númeru estudante aumenta kada tinan. Depois, iha tinan oin mós DIT sei loke kursu foun. Kursu foun ida naran English Teaching and Translation. Ida-ne'e ita bele haree katak prosesu atu simu estudante agora halo daudaun. Depois iha DIT mós ami haforsa kona-ba kualidade. Uluk karik ita la haree kona-ba ida-ne'e, maibé agora ita haforsa ita-nia kualidade ba hanorin nia, dosente sira ne'ebé nia performa atu hanorin, ita prepara ninia kualidade liuhusi unidade internal quality assurance DIT nian. ami halo, sira halo avaliasaun ba performa dosente, hahú husi prepara matéria hanorin, depois sira observa dosente sira hanorin iha aula laran oinsá, depois sira observa dosente sira halo peskiza no publikasaun. Ida-ne'e para eleva sira-nia kualidade. Jadi, la hanorin tuir sira-nia hakarak, maibé iha nia sistema no padraun ida. Depois, ita mós iha servisu hamutuk ho parseiru, agora aumenta barak ona, parseiru, indústria, universidade, iha nivel nasionál no internasionál. Ita haree katak iha Indonézia, Singapura, ASEAN tomak, DIT halo ona servisu parseiru ho sira, no mós iha área CPLP, hanesan nasaun Portugal, Mozambique, ita mós halo parseiru ho sira. Depois, ba estudante sira, ita iha atividade estrakurrikulár oioin. Ne'ebé iha ne'e organiza husi asosiasaun estudante sira ho naran DITSA. Maibé mahon iha parte proreitór estudante no alumnu sira. Entaun, atividade kurrikulár ida-ne'e tulun estudante sira atu dezenvolve sira-nia talentu. Sira-nia talentu iha área desportu, no mós iha área arte kulturál. Depois, sira mós halo atividade prátika negósiu ki'ik, kuandu dahun sira halo mós iha TP ne'ebá. Sin, depois sira mós tuir atividade relijiozu hotu. So, além de dezafiu no progresu sira ne'ebé DIT iha, atualmente karik proreitór bele aprezenta uitoan kona-ba estrutura atuál DIT nian? Di'ak. Agora daudaun DIT iha ona lideransa na'in-lima, husi reitór na'in-lima, ne'ebé maka hahú primeiru husi Doutór João Câncio Freitas, reitór segundu maka Doutór Stanislau Sousa Saldanha, depois reitór terseiru maka Doutór Manuel Fong, depois reitór kuatru nian, Doutór Alvaro Menezes, depois agora, currently, agora Doutór Salustiano dos Reis Piedade. No mós agora daudaun ita iha proreitores na'in-haat. Ne'ebé haree parte akadémiku, administrasaun, estudantil no alumni, no mós peskiza, no proreitór kona-ba kooperasaun no planu internál, esternál DIT nian. Oke. Ya. Entaun, obrigada barak ba proreitór nia tempu, ba konversa. Espera katak informasaun sira-ne'e bele útil mai ha'u no mós ba maluk sira iha uma. I ha'u kontinua ha'u-nia viajen hodi konversa ho dosente no estudante. Olá, belun sira, fila fali ho ha'u Lusitania iha programa GMN Goes to Campus, do the best and get the best. Ohin ita dada lia ona ho Doutora Adelita kona-ba istória ezisténsia DIT nian. No agora ha'u sei lori imi hotu atu bá dada lia fali ho Proreitór Asuntu Administrasaun nian kona-ba fasilidade no mós aset sira ne'ebé mak iha Institutu DIT ida-ne'e rasik. So, mai tuir ha'u. Olá, belun sira, tuirmai ita sei bá hatene kona-ba oinsá fasilidade, rekursu sira iha DIT. Mai ita bá akompaña hamutuk ho Proreitór Asuntu Administrasaun no Operasionál, Doutora Carla da Costa. Primeiru ha'u ko'alia uluk ba rekursu, ami iha staff no dosente hamutuk 204. Ne'ebé maka ami tau tuir nia nivel edukasaun. Ida doutoramentu ami iha 16 pessoas, iha mós iha mestradu ami 72 pessoas, i lisensiatura ami iha 65 pessoas, ne'ebé maka balu ba dosente, i mós ida balu mós hanesan staff administrasaun. I husi ida-ne'e ami mós iha feto hamutuk 84, no mós mane 120. Ida-ne'e maka ami-nia rekursu umanus ne'ebé maka iha DIT. I ami mós sei la haluha katak iha mós fasilidade ne'ebé maka ami utiliza hodi bele hanorin estudante sira, entaun ami iha aula ne'ebé mak iha 39 aulas, ne'ebé maka ami kategorika iha aula boot, aula natoon, ho mós aula ki'ik. Depois ami iha kada aula sira-ne'e ami iha AC, iha TV, iha mós ventoinha, i ami uza mós, balu sei uza projetór, i ami mós iha laboratóriu ne'ebé mak atu suporta ba ami-nia fakuldade, ami hanesan karik ohin doutora Adelita ko'alia ona, ami iha fakuldade haat, ne'ebé mak ho departamentu 10, i ami husi departamentu ne'e kuaze ami iha laboratóriu ida-idak. Hanesan iha civil engineering, iha laboratóriu civil engineering. Iha mechanical, iha laboratóriu mechanical. Iha computer science mós iha. Iha petroleum mós ami iha laboratóriu petroleum. Ami mós iha laboratóriu iha ba jestaun finansas nian. I mós ami iha laboratóriu ba iha turizmu no otelaria. Entaun ba tour and travel, ami iha bis ida ne'ebé mak bele akumula estudante sira atu halo prátika, oinsá atu halo tour guide. I ami mós iha hotel ne'ebé mak ami bolu mini hotel, ne'ebé mak estudante sira atu halo nia prátika, oinsá atu bele aprende. I ami mós iha saida, iha mós restaurante, mini restaurante ne'ebé mak estudante sira utiliza hodi halo sira-nia prátika. I nune'e, sei mós ami prepara mós fatin sira ne'ebé maka hanesan ba extracurricular. Extracurricular hanesan ami iha lapangan ka, ami iha kampu futeból, ami mós iha kampu basket. I ami mós prepara espasu ba estudante sira atu tuur, wainhira molok sira hein tempu aprendizajen kuandu atu la'o, sira bele hein, i sira bele asesu sira-nia, bele tuur iha ne'ebá, bele konversa, i mós bele asesu mós internet, ne'ebé mak ami akumula ba iha fatin hotu-hotu. Ne'ebé estudante sira mai la'ós mai liu iha aula, maibé sira mós bele tuur hodi hein aula tuirmai, sira bele asesu internet. Kuaze iha fatin hotu-hotu, resintu tomak ami tau internet. I ami mós iha hall boot ida, ne'ebé mak ami utiliza hodi uza ba graduasaun ka eventu ruma ne'ebé maka iha departamentu sira hakarak halo. I ami mós iha aula natoon ida ne'ebé maka ami utiliza ba iha seminár. Ne'e kada departamentu nia tenke halo seminár ka selain nia matéria sira ne'ebé mak iha ligasaun ho seminár, konvida ema saida-saida husi liur. Entaun ami mós prepara ida-ne'e. I mós ami mós iha resintu DIT, ami akumula ho CCTV ne'ebé mak sempre deteta estudante sira-nia atividade hotu. Tanba DIT dehan katak to'o iha be hakarak sai kampus ne'ebé eselente, entaun eselente ne'e ita sukat ho saida, tenke ho fasilidade sira ne'ebé mak atu bele suporta estudante, dosente sira hodi bele tama ba iha prosesu aprendizajen. Kona-ba rekursu sira la iha uluk liu, iha wainhira kuandu hahú DIT ne'e estabelese, ami hetan mós donasi husi Austrália. Maibé liu tiha krize, to'o iha 2010 mai oin to'o agora, ne'e DIT esforsa rasik atu bele hetan fasilidade sira. Tanba ne'e mak ohin ha'u mós la mensiona katak Ami iha ami-nia rai iha Dili, iha Dili sentrál, ami mós iha Baucau, iha kampus Baucau, no mós iha kampus Oekusi, RAEOA. Loke tan sentru SINDIT ne'e iha munisípiu. Sin, iha munisípiu. Atu nune'e joven sira iha ne'ebá la presiza mai to'o iha sentru Dili, maibé sira mós bele iha Baucau no mós iha Oekusi de'it. Entaun, Prodetora, liuhusi ita-nia konversa ida-ne'e, karik Prodetora sente hanesan fasilidade sira-ne'e natoon ona ba iha institutu ida-ne'e ka lae? Kona-ba fasilidade ba ami agora daudaun ne'e natoon, maibé ami hanoin atu halo tan, aumenta tan ami-nia building foun ida karik tinan oin ne'e. Entaun ami mós presiza aumenta tan fasilidade. Tanba fasilidade, joven sira kuandu wainhira tama mai iha área kampus, sira la'ós mai atu haree dosente ho be aula de'it, maibé sira mós hakarak atu livre, atu bele konversa iha resintu DIT, ho mós fasilidade-fasilidade ne'ebé maka ita tau. Ida ne'ebé mak ami tau agora daudaun ne'e internet ne'ebé mak sira bele asesu. Tanba rekizitu ne'ebé mak husi DIT rasik, estudante ida kuandu atu hakerek nia monográfika, nia teze, nia tenke asesu ba jornál ne'ebé maka saida, entaun ami tau ona jornál Emerald ho ScienceDirect, ne'ebé mak estudante sira bele asesu ba, atu nune'e sira bele hetan referénsia-referénsia ne'ebé mak ajuda sira. Tanba ne'e maka ami-nia fasilidade ami sempre aumenta tuir be ezijénsia ne'ebé maka iha. Oke. Entaun, Prodetora, obrigada barak ba konversa. Espera DIT susesu nafatin, aumenta fasilidade no rekursus. I bom trabalho ba ita. Boa tarde. Obrigada. Boa tarde. Lisensa. Hi guys, so ohin ita konversa ona ho Doutora Carla. No agora ita mós sei bá konversa ho Diretór Ezekutivu ba iha pós-graduasaun, peskiza no ICT nian. So, mai tuir ha'u. Iha biban ida-ne'e mós, ita sei bá dada lia ho Diretór Ezekutivu Pós-Graduasaun, Peskiza no ICT, Doutór Edio da Costa, ne'ebé sei haktuir ba ita hotu kona-ba publikasaun sira, jornál, asuntu peskiza, no mós programa mestradu no doutoramentu iha Dili Institute of Technology. Oke, di'ak, kona-ba programa peskiza nian, tuir padraun prosedimentu be husi SEDU nian ne'e, sertifikasaun dosente universitáriu ne'e, iha be Indonézia karik ita dehan Tridharma ne'e. Entaun, dosente nia papél ne'e, nia tenke hanorin, peskiza no servisu komunitáriu. Entaun, atu eleva ida-ne'e para dosente sira bele halo peskiza, hanorin ho servisu komunitáriu, iha sentru peskiza rasik, ita iha atividade balu, ne'ebé mak bele motiva, bele ajuda dosente sira, oinsá bele halo ezekuta pilár tolu ne'e. I liuliu liga ba peskiza nian, por ezemplu, saida mak ita halo, ita hahú ho treinamentu ne'e. Entaun treinamentu ida-ne'e treinamentu anuál, ne'ebé ke ita halo ba dosente sira. I liuliu foka ba metodolojia peskiza, depois oinsá asesu jornál, revista sientífiku sira ne'ebé mak bele ajuda sira tulun hodi halo peskiza ne'e. I depois kona-ba oinsá halo publikasaun. I programa ida-ne'e programa anuál ne'ebé mak ita sempre halo kada tinan. Depois de ita treinamentu, ita mós aloka grant ba peskiza ne'e, ka fundus ba peskiza ba dosente sira. I fundus ne'e rasik ita aloka ba eskola superiór. Ita ne'e eskola superiór ka fakuldade ne'e, ita eskola superiór haat, inklui mós sentru língua. Entaun, eskola superiór haat ne'e, kada eskola superiór ita aloka 10.000. Entaun, totál husi eskola superiór haat ne'e hamutuk 40.000, i aumenta tan sentru língua 10.000, entaun hamutuk 50.000 ba kada anu. I ida-ne'e ita aloka para oinsá bele fasilita dosente sira bele halo peskiza. Entaun, peskiza ne'e ninia kompozisaun ne'e sira, ninia rekizitus ne'e dosente ne'e rasik, ekipa dosente, kada fakuldade, orsida sira kria ekipa, bainhira atu ita anunsia ona kada tinan ita anunsia grant ida-ne'e, sira-nia forma ekipa iha kada departamentu, depois sira kompete ne'e, submete sira-nia proposta, sira kompete. Ya, sira kompete mai iha grant ne'e. Entaun, prosesu ba submisaun ne'e, hahú husi ita anúnsiu, depois ita fó tempu sira fulan tolu, para sira prepara proposta, depois sira submete, ita halo oráriu para sira halo aprezentasaun. Sira desizaun ne'e husi ekipa júri sira. kada ekipa peskizadór dosente sira-ne'e, ida ne'ebé mak pasa, ida ne'ebé mak la pasa ne'e desizaun sira. I depois sira hato'o rezultadu mai unidade peskiza, depois ita anúnsiu ba ekipa peskizadór sira liuliu dosente sira. Ne'e depois de ita aloka grant ne'e, i oinsá ita bele ezekuta grant ne'e. Para atu ajuda sira halo melloramentu ba sira-ninia artigu sientífiku, ita mós fasilita subskreve ba revista sientífiku internasionál sira. Ne'ebé mak bele ajuda dosente sira bele asesu referénsia ne'e. Entaun, saida mak ita subskreve iha ne'e maka Emerald Insight ho Science Direct ne'e. Iha jornál rua ne'e por volta de revista sientífiku ne'e 300. I títulu de artigu sientífiku por volta de 7.092 e 326 títulus. Wah, barak. Artigu sientífiku, sin. Sin. Entaun, ida-ne'e ita fasilita ba eskola superiór sira hotu para bele fasilita sira asesu, iha asesu ba referénsia ne'e. Além de ida-ne'e mós karik ida jornál ne'ebé maka dosente sira publika ne'e, ne'e públiku bele asesu ou somente ema sira ne'ebé maka estuda iha DIT de'it? Oke. Kona-ba jornál rua ne'e, ohin ha'u la hatene be, iha jornál rua ne'e, ida halai ba engineering, ida halai ba business ne'e, ida business nian ne'e, Oke, so, ya. Timor-Leste Journal of Business. Sin, sin. Ho ida fali Timor-Leste Journal of Engineering and Science. Sin. Oke. Nah, jornál rua ne'e, ne'e globál ne'e, ema bele asesu husi ne'ebé de'it. Kualkér, kualkér. Search de'it. Search de'it bele hetan ne'e. Ema husi Indonézia, husi Brazil, husi ne'ebé de'it ne'e. I durante ne'e, jornál ka artigu sira ne'ebé mak publika iha jornál rua ohin ha'u temi ne'e, ne'e. Sin. La'ós husi Timor nian de'it, maibé husi Brazil nian mós publika husi ne'e. Indonézia, husi Filipina, sira bele mós publika iha ne'e. Tanba hanesan ha'u mensiona katak jornál ne'ebé maka ami estabelese, ka revista sientífiku ne'ebé maka ita estabelese ne'e, ne'e tuir padraun internasionál, jornál nian rasik. Loos. Ne'ebé nakloke ba públiku, ema hotu-hotu bele asesu, rekizitu sira-ne'e ita preenxe. I wainhira se autór ida-ne'e atu publika mai, paling tidak nia sei cek lai ne'e jornál ne'e loos ka lae. Keta halo abal-abalan ka selae, sin, saida ka. Entaun nia cek i hatudu katak jornál ne'ebé mak ita estabelese ne'e preenxe duni rekizitu sira ne'ebé mak iha. Entaun, husi nasaun sira seluk ne'ebé mak submete mai ita publika. Husi jornál sira ne'ebé mak submete tantu ne'e husi nasionál no mós internasionál ne'e, ita revee tuir estandar internasionál. Por ezemplu, tama mai, misal, por ezemplu, se nia tama mai 10, ita la garantia 10 ne'e ita simu hotu ne'e. Tanba, por ezemplu, tama mai faze primeiru ita iha be parte be managing editor ne'e, ita deside dehan, oke, 10 ne'e ita distribui hotu ba reviewer sira ne'e. Sin. Tapi to'o iha ne'ebá reviewer sira desizaun dehan, oke, iha jornál haat ida hanesan ne'e ita labele simu tanba nia la preenxe rekizitus. Entaun sira bele reject ne'e. Entaun kuandu sira reject ona, ya, depois ita fó-hatene ba autór sira katak, ita-boot sira-nia jornál ne'e ita reject ne'e. Entaun, prosesu mak hanesan ne'e. Prosesu mak hanesan ne'e. I fila fali ba ita-nia pergunta ohin katak, ne'e kontestu be nasionál no mós globál, ema hotu-hotu bele asesu, bele publika. Agora, kona-ba programa pós-graduasaun, ita iha programa pós-graduasaun ne'e iha programa rua ne'e, ida ba mestradu, ne'e mak ita Master of Business Administration. Depois ida segundu ba PhD, PhD ne'e mós PhD in Business Administration ne'e, oh, doutoramentu. Ba foin iha business nian de'it. Business nian de'it. Sin, sin. Tanba ita, por ezemplu, ita loke S2 Masters of Business Administration, tanba ita iha S1 Business. Exato, sin. Sin. Agora, ita kontinua ba doutoramentu, tanba ita iha mestradu Business Administration. Ne'ebé mak iha ninia konsentrasaun ne'e, iha lima ne'e. Ida jestaun finansa, jestaun merkadoria, depois jestaun rekursus umanus, jestaun públiku ho jestaun turizmu. I dosente ka profesór sira ne'ebé mak ita envolve hodi hanorin iha kursu rua ne'e. Sin. Ne'e tantu profesór rezidente sira, ne'ebé mak DIT iha rasik, i ita mós lori profesór vizitante sira husi nasaun seluk ne'e. Além de rekursu umanu ne'ebé mak envolve para hanorin, ita mós instala rekursu fasilidade sira, por ezemplu, sira tenke iha sala de aula ne'ebé adekuadu, biblioteka ba pós-graduasaun, ita iha biblioteka keta, ne'ebé mak ita instala mós fasilidade ba livru, tantu ne'e livru fíziku no mós dijitál sira ne'e. Mas fasilidade internet, sira bele mai loron sira de'it kuandu sira tempu ne'e. I aleinde ne'e iha sala de aula rasik mós ita instala fasilidade sira-ne'e. I ikus liu ke buat ida mós tama iha be unidade diresaun ida de diretór ezekutivu nian ne'e maka ICT ne'e. Sin. Entaun ICT ne'e área ida ke mais importante liu, la'ós de'it iha kontestu DIT, maibé kontestu Timor, rejionál, no mós globál ne'e. Tanba ita tama iha era ida dijitalizasaun, entaun atividade, kuaze atividade servisu barak ne'ebé mak ita integra tama iha ne'ebá. I aleinde ne'e, ita mós iha repozitóriu ba biblioteka ne'e. Kuaze ita livru barak ne'ebé mak ita dijitaliza, iha repozitóriu ne'ebé mak ita naran SLIM ne'e, sistema biblioteka SLIM nian. Ne'ebé mak, por ezemplu, monografia, jornál, referénsia jornál, livrus, ne'ebé mak ita dijitaliza, i hatama iha ne'ebá para bele fasilita estudante sira bele asesu ba referénsia sira-ne'e. I aleinde ne'e, ita mós knaar prinsipál ida mós ita iha ne'e, oinsá mak bele asegura arredores kampus ne'e ne'e, bele estudante hotu bele sente konfortavel ne'e. Entaun, ida-ne'e, servisu tékniku sira-ne'e ICT mak kontrola i jere. Oke. I prosesu be birokrasia ne'e maka, por ezemplu, estudante ida mai dehan, "Oh, ha'u-nia sasán lakon," ne'e. Sin, sin. Entaun, nia bele mai, por ezemplu, nia mai husi liuliu husi proreitór ba asuntu estudantil, depois mai ita haree nia sasán lakon ne'e, lakon iha ne'ebé, sé mak foti, ita identifika. Entaun, seguru liu, eh? Seguru liu ne'e, sira bele sente seguru, iha konsentramentu. Jadi, iha arredores laran, iha mós iha laran, iha mós liur ne'e, ita instala hotu ne'e. I buat atividade seluk tan mak ita iha sistema ba e-learning ne'e. I sira-ne'e sentraliza hotu iha unidade ICT. I entaun unidade ICT kontinua servisu nafatin, oinsá mak bele dijitaliza atividade eskola nia atividade akadémiku sira-ne'e, ya, inklui non-akadémiku sira, dala ruma, por ezemplu, oinsá bele administra be fasilidade sira ne'ebé mak iha, entaun, sin, ne'ebé ita foka mós ba iha ne'ebá. Entaun, obrigada barak ba ita-nia tempu ba konversa. Ha'u kontinua lai ha'u-nia viajen iha DIT. Iya, obrigadu barak. Bom trabalho ba ita. Iya, obrigadu. Susesu nafatin. Iya, obrigadu. Hi guys, bem-vindo mai programa GMN Goes to Campus, Do the Best and Get the Best. So, ohin ita konversa ona ho proreitór sira, no mós diretór ezekutivu. Agora ita mós sei bá dada lia ho estudante sira, hodi hatene sira-nia razaun tanbasá mak sira eskola iha Dili Institute of Technology. So, mai ita bá haree hamutuk. Let's go. Guys, mai tuir ha'u. Ita bá dada lia ho estudante ida husi departamentu Computer Science. Boa tarde. Di'ak ka lae? Di'ak, bele konversa ka? Sin, bele. Ha'u naran saida karik? Ha'u naran Pedro Junior. Em primeiru, ami hakarak hatene kona-ba maun nia razaun tanbasá mak maun hili atu eskola iha Dili Institute of Technology. Ha'u hili atu eskola ne'e tanba iha ne'e iha departamentu ne'ebé ha'u gosta. No nia mós iha fasilidade ne'ebé di'ak, ne'ebé bele ajuda ha'u hodi atinje ha'u-nia mehi. Antes ne'e ha'u hatene ona, no ha'u rona mós husi ema barak, dehan eskola ne'e di'ak, no ha'u haree mós iha social media. Tanba ne'e ha'u mai ne'e. Iha ne'e ami aprende kona-ba, liuliu kona-ba coding, sin, nessa jerál. Ami aprende oinsá atu kria database, ami aprende kona-ba GIS, atu halo mapa no fó sai online. Oke, entaun bele dehan katak teoria mak barak liu ou prátika ou oinsá balansu? Rua ne'e balansu maibé tuir ami-nia aprende, ami sente prátika barak liu. Dala barak ami prátika iha sala ne'e, no mós ami iha oportunidade atu bá vizita fatin sira seluk, no ami iha oportunidade atu bá rai-liur, study tour, aprende mós iha rai-liur. Difikuldade hira oan, nia di'ak, wainhira ami eskola, ami bele connect internet eskola nian di'ak, no ami fila fali ba uma, difisil tebes, tanba internet la di'ak iha eskola. No mós, wainhira ita aprende coding ne'e, ita presiza pratika beibeik. Se wainhira ita la pratika, ita bele haluha. No ita sei labele maka'as. Junior nia mehi ba futuru oinsá, sai saida? Ha'u-nia mehi ba futuru hakarak atu loke software house, atu loke sistema sira, atu kria sistema, ezemplu hanesan aplikasaun online shop ou sistema aplikasaun hanesan rider seluk nian, Grab. Oke. Tanba ita-nia rai Timor seidauk iha. Tanba dala barak agora ita seidauk iha aplikasaun online, ita sei bá loja sira, no dala ruma ita pesan husi rai-liur, ne'ebé agora ita loke ita-nian rasik hodi ita bele pesan rai-laran. Entaun, good luck i bom estudo. Espera katak susesu iha futuru no bele atinje duni mehi ne'ebé mak Junior iha. Obrigada barak. Obrigada ba tempu. Iha sorin seluk, estudante ida husi Departamentu Engineering mós sei fahe nia hanoin mai ita kona-ba tanbasá nia mai eskola iha Dili Institute of Technology. Olá, Bin, boa tarde. Boa tarde, Bin. Di'ak ka lae? Di'ak. Bele konversa ka? Sin, bele, Bin. Entaun, Bin, betul. Oke, obrigada. Bin sira fakuldade saida mak ne'e? Ami husi fakuldade School of Petroleum Studies ka Estudu Petrolíferu. Oh, oke. Bin agora semester hira? Ha'u agora daudaun tuur iha semester 8. Oh, sin. Entaun, Bin, ha'u kuriozu hakarak hatene tanbasá mak hanesan agora Bin mós sasán-feto tan. Entaun, sá Bin hili atu eskola iha DIT, espesialmente foti fakuldade petróleu ida-ne'e? Oke, iha razaun barak ne'ebé mak ha'u hili atu tama iha DIT, primeiru mak ita hotu hatene katak DIT hanesan ida husi instituisaun iha Timor ne'ebé mak kualifikadu duni, ita bele haree husi evidénsia balu ne'ebé hatudu katak DIT hetan akreditasaun A, signifika DIT kualidade duni no bele garante duni estudante sira ne'ebé mak hala'o sira-nia estudu iha DIT. Segundu, ko'alia kona-ba ha'u foti petrolíferu iha área, estudu iha área petrolíferu nian, tanba hanesan ohin Bin ko'alia hanesan feto ida, entaun ida-ne'e hanesan challenge ida mai ha'u. Tanba ema barak ko'alia dehan feto labele tama iha enjeñaria ou feto labele tama petrolíferu, tanba ne'e hanesan todan liu, maibé ida-ne'e hanesan challenge ida mai ha'u, entaun aproveita oportunidade ne'e atu hatudu mós ba kolega sira seluk katak feto mós bele tama iha enjeñaria, iha área enjeñaria nian, bele foti estudu iha área petrolíferu nian. Parte interesante ida maka ami estudu ne'e, ami estuda mós kona-ba parte seluk hanesan igualdade jéneru, ami estuda kona-ba hanoin krítiku, hanesan critical thinking and problem solving. Sin, depois ami mós iha estuda matéria ida ho naran entrepreneurship, ida-ne'e oinsá estudante sira halo sira-nia planu negósiu, ba estudante sira ne'ebé mak bele hakarak sai entrepreneur, entaun ida-ne'e interesante tebes tanba bainhira ita foti iha área ida, maibé ita bele estudu iha área buat barak, hanoin ida-ne'e interesante tebes ba estudante barak ne'ebé mak hakarak aprende. Iha ne'e ami aprende balansu, signifika iha prátika, iha mós teoria nian. Ezemplu, hanesan iha ami área petrolíferu nian, ami aprende teoria sira hanesan tama matéria, tuir matéria. Oke. Maibé ami mós pratika hanesan, ezemplu, hanesan ami área petrolíferu nian, ami iha laboratóriu rasik. Sin. Ida maka laboratóriu ida-ne'e hanesan laboratóriu simulator ba iha software nian. Depois ami mós iha laboratóriu mud nian, laboratóriu lumpur. Depois ami mós iha laboratóriu instrumen nian. Entaun, laboratóriu sira-ne'e mós fasilita mós ami ba iha, bainhira ami atu halo prátika. I nune'e mós iha ami estudu ne'e rasik, ami iha atividade sira ne'ebé hanaran field trip, ka estudu kampu, estudante sira bele halo estudu kampu, entaun ida-ne'e oportunidade ba estudante sira atu bá tun direta kampu, bá hala'o estudu iha kampu, i depois de ida-ne'e, antes ami atu bebas teoria, ka ami livre iha teoria nian, ami sei hetan matéria ida ho naran field work, ida-ne'e ne'e ami sei hala'o bainhira, ami estudu ne'e ami sei hala'o bainhira ami sei bá iha Suai durante semana ida, ami sei hala'o estudu ne'ebá. Sin. Depois de ida-ne'e ami sei fila fali mai aprezenta relatóriu, depois ami foin livre ba iha ami-nia teoria nian. Entaun, ida-ne'e mós hanesan oportunidade ida ba ami atu aprende iha teoria nian, la'ós teoria nian de'it, maibé ami mós bele aprende iha prátika ne'e duni. Oke. Entaun, depois de estudu ne'e, Bin, ami rua mak hakarak sai saida? Di'ak, bazeia ba estudu ne'ebé mak ha'u foti, ita hotu hatene katak Timor-Leste iha poténsia ne'ebé boot tebes iha indústria petrolíferu nian. Klaru. Ita bele dehan katak ita-nia orsamentu jerál do Estadu nian ne'e 80% ka 90% ne'e mai husi orsamentu petrolíferu nian. Sin. Entaun aproveita oportunidade ida-ne'e, DIT mós iha estudu kona-ba ida-ne'e, entaun aproveita ida-ne'e, atu nune'e karik iha futuru mai ita indústria bele dezenvolve, ita nasaun bele dezenvolve, ha'u mós bele sai hanesan jestór ida, tanba ha'u mós foti hanesan jestaun, entaun bele sai hanesan jestór ida iha ita nasaun, bele tulun ita nasaun, bele jere ita-nia indústria. Sin, no ida-ne'e hanesan kontribuisaun ida husi sidadaun ida ba nia nasaun. Klaru. Espera katak Bin nia mehi ne'e bele atinje duni, ha'u fiar bele atinje duni. Entaun, só ita-nia konversa mak ne'e de'it, obrigada barak ba Bin nia tempu, i kontinua estuda ba. Obrigada. Obrigada, bom susesu. Obrigada. Lisensa lai. Obrigada. Obrigada. Tarde, senang, bele konversa ya. Di'ak, bele. Entaun, maun naran kompletu saida karik? Ha'u-nia naran kompletu Dalziel Salvador Beldiz Muniz Mendes. Ha'u eskola iha Superiór Jestaun no Negósiu. I departamentu? Departamentu Jestaun Finansas. Oh, entaun, oinsá, hanesan mak bele hanoin atu foti departamentu ida-ne'e karik? Em primeiru, ha'u memang, ha'u aban-bainrua atu sai loke iha bisnis ida. Atu bisnis ki'ikoan ida, i ne'e mak ha'u deside atu foti departamentu, departamentu, ya, jestaun finansas. Oke. Entaun, maibé tanbasá hanesan iha Timor ne'e kan, iha universidade seluk mós barak ne'ebé maka estuda kona-ba área ne'e, maibé tanbasá maka hili atu eskola iha institutu be DIT ne'e rasik? Oke, ha'u hakarak eskola iha DIT tanba em primeiru ha'u sebelum, antes ha'u atu tama, ha'u buka informasaun kona-ba DIT, sin, i ha'u husu informasaun husi família, husi kolega, i ha'u hetan departamentu ne'ebé ha'u hakarak, i ha'u deside ha'u eskola iha DIT. Oke. Sin. Entaun, husi informasaun sira ne'ebé maka maun hetan husi kolega no família sira-ne'e, depois maun estuda tiha ne'e, oinsá, hanesan tuir duni ita-nia hakarak ka lae, no aprende hanesan buat ne'ebé maka aban-bainrua bele uza ba iha futuru ka lae? Sin, durante ne'e tinan ida resin ne'e, aprende tuir ha'u-nia hakarak i tuir ha'u-nia espetasaun duni, sin, ya, bá di'ak ba futuru. Saida mak ita aprende husi buat hirak ne'e hotu? Ha'u aprende iha esperiénsia kona-ba buat ne'e tanba iha uluk, ha'u seidauk tama ne'e seidauk sente esperiénsia ne'ebé ke agora ha'u sente iha ne'e. Ya. Sente esperiénsia ne'ebé ke furak i sei la hetan tiha iha fatin seluk. I ha'u tama ne'e mós, ha'u kontente tanba ha'u bele hetan esperiénsia ne'ebé ke ha'u-nia mehi duni, atu sai ema ne'ebé ke leadership, atu sai ema ne'e líder, i ikus ha'u sai duni hanesan nu'udar lideransa ida, iha DIT, reprezenta estudante, sin. Planu atu halo saida mehi ba futuru? Bazeia ba ha'u-nia departamentu, aban-bainrua, hanesan ha'u hatete katak atu loke negósiu rasik, entrepreneurship, atu loke negósiu rasik, i atu ajuda halo ita-nia produtu rasik, atu ajuda promove ita-nia produtu ba rai-liur, no rai-laran, sin. Espera katak bele atinje, amen, mehi ida-ne'e, sin, i susesu nafatin. Sin. Bom estudu ba ita. Obrigada barak, maun. Ha'u kontinua lai. Ya, obrigada. Bom estudu, tarde. Tarde. Hai, Bin, boa tarde. Hai, boa tarde. Di'ak ka lae, Bin? Ha'u di'ak. Oinsá, Bin? Naran saida karik? Ai, mós di'ak, obrigada. Ha'u-nia naran Cinderella. Oh, ha'u Lusitania. Oke. Bin, ita bele konversa ka? Bele. Entaun, ha'u kurioza hakarak hatene, Bin eskola iha fakuldade saida karik? Ha'u eskola iha Fakuldade Jestaun Turizmu no Hospitality. Oh, entaun no departamentu? Jestaun Turizmu no Viajen. Wah, interesante tebes, Bin. Entaun, Bin eskola iha DIT ne'e, hatene husi informasaun husi sé karik? Hatene informasaun husi sosial media, husi família no mós husi kolega sira. Oh, entaun tanba saida Bin hili atu eskola iha DIT? Ha'u hakarak kontinua estudu iha DIT tanba, primeiru, haree ba dosente sira ne'ebé mak iha kualidade di'ak, no dosente barak liu mak sai mestradu no doutoramentu. Mós instituisaun ida-ne'e la'ós hanesan instituisaun baibain, maibé mós bele prodús ema iha kualifikasaun ne'ebé mak barak. No DIT mós iha mós regulamentu ne'ebé mak di'ak tebes. Oh, entaun interesante. Entaun, antes ne'e Bin iha mehi duni hakarak foti duni departamentu ne'e, ou tanba hanesan kolega sira foti, Bin mós foti hotu? Lae, sin, ha'u iha mehi, ha'u hakarak atu sai, ha'u hakarak atu dezenvolve ou konstrui iha servisu iha área turizmu ne'e refere. Tanba ne'e mak Bin hili fakuldade ida-ne'e? Sin. Oh, no, hanesan Bin tama tiha DIT, oinsá Bin nia sentimentu eskola iha ne'e? Ha'u sente kontente tebes, no mós ha'u bele hetan esperiénsia, i depois ha'u mós bele koñese kolega sira iha ne'e hotu. Oh, Entaun iha departamentu ne'e rasik, além de biin sira aprende iha teoria karik, iha buat balun ne'ebé maka biin sira mós prátika hotu ka lae? Sin, ami aprende mós iha teoria, no mós iha prátika hotu, rua ne'e balansu hotu. Ami aprende prátika, ezemplu, hanesan ami-nia departamentu turizmu ne'e, ami prátika barak liu tuun munisípiu. Sin. I depois ami aprende mós oinsá atu buka hatene kona-ba poténsia turizmu iha ita-nia munisípiu no mós ita-nia nasaun, hanesan turizmu istóriku, turizmu relijiozu, turizmu kultura no mós turizmu natureza. Entaun, tuir biin haree ita-nia turizmu Timor ne'e, ninia dezenvolvimentu oinsá ona? Nia dezenvolvimentu mais ou menus di'ak, maibé presiza ita atu promove no mós atu halo di'ak liután ba oin iha futuru. Ha'u-nia mehi, ha'u hakarak sai leadership ida ne'ebé mak bele tau importánsia liu ba setór turizmu iha Timor-Leste. Di'ak, obrigada barak ba tempu no konversa. Obrigada. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. Hi guys, so ohin ita konsege dada lia lubuk ida ona ho pró-reitór sira no mós estudante sira iha Dili Institute of Technology. Espera katak ho dada lia ida-ne'e bele aumenta ita-boot sira-nia koñesimentu kona-ba institutu ida-ne'e. No mós ita-nia ninin no rohan ba epizódiu ohin loron to'o iha ne'e. No tuirmai ita sei hasoru malu fila fali iha GMN Goes to Campus ho epizódiu foun no mós ho tópiku ne'ebé mak foun. Ikusliu, ha'u Lustani Cris, ho ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha tau obrigadu wa'in i bye bye.